biyag ti tao. Rudy lakay, andan ni tatang. Ha? Katapay nga rin nagsangit ka nga eh. Imbis nga agragsak ka tas simang paggaya mo ng tatang. Rudy, awanan ni tatang. Impanan. Impanan nga? Natayan na. Anya pa'y kumangay. Anya? Uy, Sarah, di ka man mangraba kitigas ta. Agpay sa tibagbagag. Mangrabraba ka kayamat. Natayan ni tatang. Naatake ka no iti lugaran nagbakasyonan nakatinlayon ng tinatay. Anya? Ay, Maray, inton bigatan ti tabon nila kay mausan aya. Wen, Mari, andang. Saan tayo nabayagan ti panaglamay tayo? Tawan matan ti urayan tayo akabagyan nila kay ko. Ay, amo, Mari Sulita. Bilibakken ka. Natibker ka anabalaw. Limpyo ka mulat ka. Ha? Ay, no siyak siguro ti mabalaw ay saus. Nabagtitak siguron. Ha? Kayat mo ang mabagtitak, Mare? Ay, kwa? Nagmadimot day ta nga ibalbalakad mo, Mare. Patibkerem mo ti pakinakam ko, Sana kasta ti ibagbagam. Tamadagdagan lang tila dingit ko kadagita asasawam man. Ay, sorry, Mare. Ay, pasensyakan. Dahil ito mga minadila. Tila man may balbalikas nan. Ay, danugag sanda ito ang iwat. Ay na, danyo asawag. Kasta unay apan ang ikawam kanyak. Apay nga linibasan nak. Nana, umay kay manganan. Nakaluto akong. Magan kalatan, Sara. Awan ganas ko. Ala, kaya't yung tiagsakit. Di kay mamangmanganan. Di kay kadagdanag. Tadito'y pa'y labalayo ti pagnagdak. Tay lutuan kayo itikan ninyo. Siyak ti mangkadwa kada kayo itataawanan ni tatang. Nagsaur dya, ma'am. Linibasan nag. Di pa'y nagpakadamat kanyak. No nagpakada kanyak, diyak ko mapinalubusan na pimusay. Linapdak ko, ma. Anya? Ay no, malapdan ayamat ti ipupusay nanang. Talagang agpatinggala ijayan at ibiyag ni tatang. Aglunan tayo kumanti kinapudno. Marigata ng anak ko. Diyak ka bang latyag may sa mabagtitak ng pampanunot. Kaslagayat ko matindi matay. Saan di kay agsasauwi ti kastananang. Mga asiyo. Tay kunada nga rudan. Amin apasama kiti biyag tayo kat adda plano ti apo. Di tay amon anya talaga ti plano na. Iso nga awatan tayon ti kinapudno. Tapat tiyag ang makailiw-liwag kayong tumatlaan. Ni. Hingga magkita no sino na ita, Sara. Awan ka ganay gayak at tumakder dito'y nagtugawag. Ay, sige. Mabit lang ang ngarod nanan. Anyat gagarayo, tatako ko. Ay, naba't ti palang ibalikas mo tinagan ko, Sara balasang ko. Saan ako ko? Koko ko naman, Ay, kastama nga min din nakairwaman mi nga awag kan katata. Masuro na nga raw, sa naglawag ako ko, tinagan ko. Yung masabali mo, ti palang ibalikas da. Koko, kunada mo. Anya nga ron ti gagarayo, tata? Ninalang mo ko, ma. Adalay baga keng wana. Ha? Ay, ala, sumurak kayo Ay, diyaman na.
Ni, nagdakkel mo tin asabong ti Matthew. Naladaw sa dayta asabong Naitabunan ni tatang ko apang tudan nyo kuma, no isuman bilang, tata. Ay, unay kan Sara. San aparan na tayo dito asabong? Ha? Anya nga ron ngay? Para na biyang ka siyempre. Itad ko kinilalang mau. Anya? Sige, Sara. Mabalin na kami na panawan ken ni Koko. Ay, Koko. Tamabayin amang ibaga iti gagara na no anda kang agdengdengag. Ha? Sigurado kayo, nanang? Wan. Agaawid kan. Sige nga ron. Awagan daklaan no kasapulan dak, tao maya kadagos. Wan. Pasensya ka na, Sara, ha? Napatag naman, di ba ka kininalang mo? Wan, ayos lang, tata. Nadamag mon ruday. Ti, anya, nana, anang? Ni nanang yo. At the boyfriend nan. Ha? Boyfriend? Sino? Ni ngay mat Koko at boy. Tay driver a sweet lover. Ang Koko kano itan ti balikas tinagan na. Saanan ako ko? Ha? Nagkuna nga da relasyon da iti katugangak na nanang. Ay sos, kanem bulgar dan ti relasyon da. Imparang dan la. Ag holding hands da ni kalsada. Yeah. Ag sinsinikat da pa'y kide na. Sa pasaray ag kan ni sulitan ni Kuko. Wano, Kuko, ti pingping na. Nukas diya magmagnada. Anya? Ni nanang ti... Oh, imposible mo da itanan. Kano kabalbalo ni nanang? Makalawas pala na palabas manipod na itabon dahil tatang. Ay sos, dahi tati isu ita ija istor ni kakasak ka. Tunggal adamapan gumatang ni nanang yu titupikoda. Anya? Makakatawak nga rod-rode. Makalawas pala na balo ni nanang yaw. Di pala nalnal pasti pa siyam dahi dilakay na. Nga madan kasinsinne ka na. Ha? Kababainan ti kastangar aramidan niyo, nanang. Makalawas pala tinapalabas manipod na itabon day di tatang. Naki-boyfriend kayon. Anya nga ron ti mabalin ko ngay anak ko. Mauwatan da kumaa. Kasapulak ti mangandi ngay kanyak. Diyak kaya ti agladladingit latan. Tamabagti taklaan. Iso ang nagsapulak iti nangibaw ingak iti ayat ko iti day di tatang yaw. Ay, kastala ang kalakana kada kayo ti pananglipat yun ka ni tatang. Da kayon ti linaon tingiwat dagiti kalugaran tayo. Kababain. Ay, awan bibiyang ko. Basta siyak, nagsapulak laang iti mangisandi iti day di tatang yaw. Ipatpatagnak ni Koko kat nakasagana kano amang ikasar kanyak. Anyat mabalintangay, no talaga nga gininayat dagiti dua bakal. Siyak ti mababain iti aramidan ni nanang. Awan mo't maramidan ta, Sara. Di mo't dumngag ni nanang. Ay, narigat gayam ti bakal nga gaya. Nasuksukir pa yung tagtutubok. Makamudan iti biyagda. Masurunak iti day alakay. No si bibiyag pa'y kumaday di tatang. Linuguban nanday di alakay Kuko. Aping adaman nanday di alakay dito balay nanang. Dito yan nga agnaad ti may kadwa nga amam, Sara. Agdan na kamen. Anya? Mapainak nga gawin iti balay da. Takabalay na dagiti anak na. Iso adito yan balay ti pagnaadan me. Unay kayo mato. Aday ta ka manan, Sara. Sirmunan nakmanan. Sardangan man timang sirmon kanyak ta anak kalaan. Siyak tirumbang amang sirmon kan ka ta inanak. Ay, jak amo kada kayo. Apay kami naparitan nak ama ki asawa manan. Kat balo akmatan. Saan kayo aparitan? Nga magpalabas kayo pa'y matitibulan awan no tawan. Sakay tumakirelasyon manan. Ay na, kaanong tupay day ta? Bumakita kon, lumakay matan ni Koko. Itantan mo pa'y laan. Ha? Amum ayat ibiyag. Urayam anatay kamain, sada kami pagasawaan. Ay na,
Uray makabulan, wano 2 bulan la kumati palabsan niyo. Ay, nabayag ko na iday ta makabulan. Basta, ay ayatekon ni Coco. Period. Rabien, apay ngay takala nga sumangpet, Coco. Kwa, pasensya ka. Nadadahil kaming taylugan nga ipaspasada. Nagripirak, sulita, my love. Saan lang nga ita narabian ka? May kaliman arabi ita, tabi nilang ko. Kaya't mo asawan, may kalimamot na nagundaway ita ang nadadaal tilugan nga ipaspasadam. Natural, my love. Unay ka laki din na. Di ka kadiag murmur yaw. Ay. Alala, isiram kitin diri daw. Tamapantan ni Giselle. Maturog tan, mahal ko. Ay, sauce na nasulita. Ibagak na ito Ngamdil ako man ibagbakin ni tata ko asyak ti nang idanaw. Nukasta, adaam mong itidamdamagakan ka nato. Wala na. Ada chicks na iti restaurant na pangpangalan may. Anya? Sa bali pa iti chicks na nga di tayan ti paradana. Agsisinumbangir iti chicks na. Anya? Tiyawanan ba'y nalakayan? Agsagana kanyak day jay. Kung sa bali pa iti chicks na iti turning point Anya? Daytan ti bagbagak kadakwada iti. Anya ngay, di apitan dan ti bunga ti kinasukir da. Talaga ngayon laklakayan ni tata ko ti kinachikboy na niya bakit? Ay, di nanang mata. Amo na mata chikboy day di alakay. Ngam tinutupan na pailaan. Kinaya naman di aganos. Ay, masyanak mo't lang arod ka ni nanang. Isa mapanak man iji balayda. Inak man upayon. Durugak, tapapanawan nan iji balayda day di alakay kuko. Sa lawasaw na kita nga ginandalong kang kasulita. Di uray lumludak itan, dito'y nagtagdirak. Nuad na babae. Ay na! Saan la may sa ataw tilang ibaga kanya, Coco? Isungaklo na baon. Kaya't mo tabin-sabinsa at nagitinagan ti chicks mo, ha? Ni Marian, ni Margaret, ni Flavia. Di ka makasungbat. Nakigtot ka. Tamok, ultimo dagitinagan da. Ibagak to pa iti sekretom ka nagiti chicks mo. Kaya't mau tay bulgar ko ti sekretom, Amudan di ure man. Nakita dan ati sekretaw. Pagbut nga kumangan. Proud ka pa'y gayam. Sige. Adasam nga balakas ta. Agdiso to'y do agam-gam ko di tamoging. Pumanaw ka laangan. Tabalay kumat da ito'y. Agsinatan. Nisulita mo't. Relax ka din. Sinadagos mo ti bagbaka. Ikanakpay mo at may sa a chance. Nagbaliw Sorry. Sulita may darling. Saan na maulit pa? Dahita ti paglaingam. Ti agsore. Di ka matagbalbalew. Dahi di danyo nga asawa. Di nagpinagladladingit. Siyaklaan ti babae ti biyag na. Siyaklaan ti labna. Uston ha. Ulitin. Di ka nagsangit. Mahal. Promise. Agbalbaliw ako. Sorry, Wayne. Saan itan, Sara? Nagbalbaliwan ni tatang yo ako ko. Di yo man ibagbaga at tatang mi day jachik boy alakay, tamasuruna. Isunti may kadwa nga amam, anak ko. Ay, manjak! Papanawan nyo kit din dito'y. Agsina kayon. Ay, saan Kaya't mo nga rod nga gladingit akmadain. Kakaisuna na kaliw-liwag ako. Di ka agdana agta nagbalbaliwan ni Coco. Binutbuteng ko, di pa'y laagbaliw. Papanawa kong dito'y balay.
Iso ang nagbutang. Kat saklaangan tilab na ita anak ko. Oh, nga ta? Wen ko nagtumit. Kat nunagan ko latan tisang kay bagaan na ita. Awan lakit, sulita. Nagan ko latan tilina unting hiwat na anak ko. Nakaturog matadago sa ni Koko. Ne. Inarakop na itinakair-irot. Ang tagtagainap sa may. Sulita. Oh, Sulita. Ayatan ka. Sulita. Oy, Koko. Nakaturog ka, wano ang tagtagainap ka. Ang tagtagainap sa... Anyan, pati tagtagainap, siya ti ibalbalikas na. Ay na, talaga nagbalbaliwan to'y asawa. Siya klaang tilinaon ti puso, panunot, kan tagtagainap na. Nay, nagpintasan na sabong daytay gamo, Koko. Pangtadam di tangay. Siyempre, ni Sulita. Ha? Lab na lab ko kami ni Sulita. Nagpaiduma panagaya ti marikriknak para kang kuana. Ha? Makapamaulong da dya Sulita. Naidumdum at ipanagayat na kanyak siya. Ay, talaga nga roda nagbalbaliw kan ako ko. Nilatan Sulita ti babae iti biyag mo. Awag, my one and only Sulita. Ha, lab na lab ko ni Sulita. Sulit ti panagayat ko kini Sulita. Ay na, sinurot ko iti limod ya asawa mare. Adda sa bali at tinurong na. Di mo man padaksan di asawak si kaaneng. No kras mo ni Koko, di mo padaksan. Ay sos, saan ko matapagpadaksan? Agpaiso ti ibagbagak. Sinurot ko nga ron iti limod. Panawan nakpan dito'y andang. Day talag sipsipot matyar aramidam. Day tabagim lang ti siputam. Saan abiyag ti sabalay. Makamo ka. Isaksakit ka kumarik ngam dinak matpatpat yan. Bahala ka nga ron. Mapana kaon. Andang. Sa dino abanda di ko naman napanan na. Ibagaman nga ron kanya. Ito yung ti chocolate na pinagatang mo, Sulita, my darling. Thank you, Koko. Nag-sweet ka talaga. Gaputa sweet ka kanyak, Sulita. I love you ngamin, Koko. Nang runa no napuskol ti bolsam. I love you, my Sulita. Unay. Naimpisama ti bolsam ita, Koko. Uwan, naimpis tapasig buo ti kargana. San a barbarya. Ay, aya? Talaga, my darling? Uwan, darling Sulita. Darling Sulita gayam, Isubat lagayam, Sulita ka, Sulita. Kunakla no siyak, Sulita, ti bagbagam apagpatpatayam. Sa balimat gayam, Sulita, ti bagbagam. Sulita, tubalik ka na. Tubalik. Uy, di ka kayon! Ay! Agsubli ka dito! Traidor ka, katukayaw! Sulita, darling. Umay kang kagawid. Wan! Agawid kan! Tako ko sa maaminan akagawa mi jabalay ta pumanaw kan! Hindi na ka di papanahon, Ahon pagyanak ijabalay may. Sa pinabangan dan di kwarto ka di, Sulita. Basta! Pumanaw kan tagsinatan! Di kan kayat, Koko! Laklakayan na babaero! Pinapanaw tinak tinobyo na kat kasta unay aragsak mi iti asawa. Ta sininaanan ni nanang dayjay alalaki.
Kalpasan day di pasamak, sinarungkaran ti inak ti tanem day di tatang ko, kat nagsangsangit ang nagkidaw iti pamakawan. Kat gapo tagmaymaysan ti inak, ije balay na, pinagnaed kon ije balay mi, tapno mabantayan mi kat maipaay mi amin, akasapulan na. Alakastan, ti pagayam mo, Sara. Wen pagayam Sara. Rombang laakadwan nyo ti inam nang runa ita tagmaymaysan. Taamangan no ay ayon na ti bagina no awan kadkadwana. Kat amangan no day ta ti panggapwan ti pan naka-stress na kat kumapoy tupay ti bagina. Iso na saya at unay ti inaramidyo. Bueno papagayam ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam Sara. Dito'y darama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para ti script kan drama ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami kat Diyos tagngina. Kada kayo. Amin. Biyag ti tao. Naimbag ngal daw kada tayo amin. Itagon daway sagutan da kayo iti sabalimanan apakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Hello, Eva. Hello, Bong. No adawayam ita, agkita ta. Ha? Sige. Aday bagakan ka, Bong. Amo ka maragsakan ka. At damit ibagaking ka, Eva. Ha? Talaga? No kasta? Agpadata nga da sorpresa na iti tunggal maysa? Eva. O sige, ibagam na sa dino ti pagsarakan ta. Kan noan niya nga oras. Okay. Denggam, te bagak no sa dino. Anya ka di ko na nga ibagam, Bong. Sikapay ti umo nang agsa sakbay asyak. Sikapay Bong. Madamdaman ton kanya. Sikapay nga umo na, Eva. Sikapay nga rod. Siyak ton no madamdama. O sige, ibagamon ti ko na nga ibagam. Anya kami dayta? Sige. Tangay pilitin na. Siyak nga rod ti umo na. Ngam, sakbay na. Kaya't ko pa'y tagkid daw iti pamakawan ka, Eva. Lading itik nga ibaga. Ngam, pugsatin tanti relasyon ta. Anya? Adan sa baling ay ayata, Eva. Kat umadanin ti kalay sami. Anya? Pakawanan na kuma. Jakmet siguro pakabasulan ti mga ibaga itipod no amarikrik na. Bong, apay akastamat tanti magpagam. Ada ka di nagkurangan nawan no nagbasulakan ka? Awan, Eva. Ngam natakwa-taklaktan iti bagik asaan gayam asikatay ayata. Bong. Ngam, pangasin. Di ka kumagimula iti sakit tinakam kanya. Ita, mabalin ka di amamuan. Iti kunam nga ibagam kanya. Awan gayang, Bong. Kung kunaklain na ijay. Lipat mo. Diyan na ibagak. Pagkawanan na kumatatang. Nailaw, anak. Ay, anya nga raon. Kat adda ditan. Awatan tayon ti kinapudno, anak ko.
ay wana man na imbag tisikog mo. Anya ngay, kat saan mo mo't anagayatan ti aming. Di mo mo't namnamain na sinaan na katinakasikugkin ka. Tatang. Ala, aklunam tigasat mo, anak ko. Narigat mo, no ipilit mo tibagim kinkwana. No saan nakagayam ngay ayatayin. Pag nakmamday ta, anak ko. Amom taon no sumarunaw. Di ka basta agtalag itilalakay. Aging gadi na kaingkasal. Pagadalam day ta, Eva. Masya nakijigayam ko. Ay agpas nga nga balasang ni Eva. Kat kapilitan ang akasta. Day tangaming kay. Gunggunana, ang pangtumo nga may. Ni, unay matdata nga pa nagsasawmay jigayam kon. Agpay sumay. Limon nga ang pangdayjay. Kundi pakipot, idi ararmak. Ngam nagpasikog malagayam. Anya nga ita, nakarman na. Ni, anya nga nakarma nga ibagbagamat. Kitpun may, nakarma. Gapo iti panagin imana. Amok nga nasakit tinakam mo iti gayam ko. Tabi nastad na kay di nag-aram ka kanya na. Ngam saan kumamat nga kasta ti ibagbagam? Ay saan? Tinisting ko lang mo iti. Saan ko sineryoso ti panag-aram ko kingkwana? Isungawan na sakit abakrang ka. Ore binastad na. Anya? Ay, awang ngaruden na. Agsikog abalasang di kay yamam. Kundi pakipot to mo iti. Anya nga ita? Linuko na laki ngaruday. Ni, anya nga dagita nga ibagbagam. Imbes nga imamagwan no, laisan tayo di gayam ko. Andi nga yan tayo kit di. Saan nga kasta? Talaga ka di nga awan plano, mamangibaga itagpaiso kan ni Bong. Anak ko, anak bunga ti panakailawan yaw. Awanan ti panggapwak amangipod no iti amin tatang. Uray taawan dan dito'y iti asawa na. Anak ko. Kabaila kabiyagan ti anak ko nga uray awan ama na tatang. Ay, mala. Ada amin kin ka desisyon, anak ko. Amok ang makailiw-liwag kantaw. Tamakunak ang natibker ka, anak ko. Ay. Syakmat lang amin ti agbalin akaasi. No pa'y dagula kiti nagbiddutak tatang. Masapul nga agbalinak ang natibkar. Para itipas nga'y kunto nga anak ko. Ay ayatan ka, Eva. Sana lapad kanyak ti kinadat anak mo. Nakasagana ka mangibilang kaspodpod nung anak ko. Basta yatan na. Mang Danilo, ladingitak. Ngam sa anak pa ang nakasagana ang makiinayat manan. Eva. Maawatan dak ko ma. Ngam no kadag ito'y. Ti anak ko tinakaisentrohan ti atensyon ko. Awan iti panunot ko ti makirelasyon manan. Di kagdanak. Maawatan ka. Ngamnopay kasta. Si uurayak lata. Urayak no kaano nga klunam ti datdaton kong aya. Damag ko nga dan sa kanwagararam king nga iba. Puno ka day. When? Ay. Kita ma. Tamangan wagsikog ka manay. Ha? Ay. Sigurado mangarod amailawan ka na. Anya? Marik na ngamin, anarokop ka kay, no may papaniti lalakay. Ay, nasakla ti boss dito opisina tayaw. Nabayagin na pinapanaw ka. Ha? Ibabayin mo ti kumpanya, ti kasta nga raramida. Awan plano ka mga klon ka ni Mang Danilo. Oh, imposible. Jackpot yan.
narukop kay ti lalaki ko nakmanay. Isu asiguradaw, agsikog kanto manin na balasang. Imposible nga dapat lamang seryoso king gamay. Nailawan ka niti na minsan. Isu paglulukwan na kalangin na kiti lalaki. Ubiyang ka pa, iba. Di mo pa idamanda tareknam. No adareknam ka ni Danilo. Apakit din nga di mo ikan itigundaway. Madlaw mat nga nasingpat. Kan nakasaga na nga mga klon iti anak mo. Jak mo, friend. Gamno ka dagitoy. Jak pala kaya tagsao. Tanariga tagsao iti patapos ako nada. Eva, awan pala iti panunot ko dayta. Basta ti anak ko lang ti nakaisentruan ti imatang ko. Kaya't ko ngamin nga ipaayan iti napinta sa masakbayan ti anak ko. Sa bagay, husto mat kay didata ko nam. Ngam ulita ka. No dalakit di pakariak na iti ayat. Awan dakas na. Lukataman ng datapos iba. Basta awan pa'y iti panunot ko dayta. Mami, inak makiayayam di tabalay da mimi. O sige anak, agawid ka dagos ha? Wan mami, sige, mapanakon. Sige, aganad ka anak ko. Ay na, nagpardas ti panagtulid ti aldaw, anak ko. Dakulaw ti anak mau. Uwan nga rod, tatang. Elementaryan ti anak ko. Kahit kumusta ka mo tayo, anak ko? Okay, akmat kan, tatang. Kas makita yumat. Kanayon na kanaragsak, gapo iti anak ko. Nga oray mauuyaw ka? Gapo iti panaganak mo abalasang? Wen, tatang. Ti anak ko ti mangmangtad iti tibkar kanyak. Eva. Kan syempre, ti Diyos na marswa. Dakkel ngamin ti pamatik adi na kami baybayan iti anak ko. Tata Danilaw, anya ko mati maghanap mo ni Eva ngay. Kaya naganak abalasang na jay. Oh, may babayin ka lang no iso ti asawam, tata. Tay bagada segunda mano ti asawam. Professional kayo. Baro ka. Ay, ado dita, mas nasaysayat ng ni Eva. Sige Barok. Panawan ka pa. Tadapay papanak. Panawan ka. Madlaw, ama di tinamnam na iti imbagak diyo. Jak to sardingan na diyang Eva. Taday tuyin ti kundaway ko amang balis king kwa na. Gapo iti panang busted na kanyak iday. Di mo lamaw. Ang mga nulimod nga kikita da Eva kanti ama ti anak na. Anya? Ala, tilay bagbagamat. Nabayagan nga awan komunikasyon da. Iso nga imposible ti bagbagam. Oo, anyat amom nga. Iso asan ang makias asawa. Tay soda pa'y lagayam nga aging gay. Tay tisigo da nubyo na. Ay, tsaka mo kanyam. Naggagat ka nga garami di ti istorya. Kanapay nga ni Ibalatay at isang ka istoryam. Nasakit pa lang ay atinakam mo yung ganatata. Tapi na ay nakaidi. Nasakit tinakam nga. Pulos! Pulos nga. Kita amkat baro ka pa lang aging gatata. Hang ka pa lang nakamubun niya. Gapo iti panang paay na kanyam. Iso nga nasakit tinakam mo. Aha. Pway? No taraon ko man ni Eva? Imbakbakwar ko na. Ha? Pagka nanok kumangay. Parata ko pakitin itilosaw. Aha. Pulos mo't Duraglak-lakaya ka ba raw? Nukas ka ni Eva ti asawa. Yaks! Pulos mo't Ni, ag-file ka man ng itilib mo, kunam. Anayon ka matan nga aglib? Wine. Tanasaki manan ti tiyang ka. Ramanan na mo ti sigag ko. Ado magaminan ti saksakitin ti bagay. Ay, nagrigat ti awan katulungan na. Apay ngamin nga awan nagbayag nga karelasyon mo. Kanayon da ka nga panpanawan. Ay, yak amaw. Talaga siguro agasat ko ti mapampanawan. Sige. Tay nakasarita ti bus tayo.
Kano kasanaw. Ang mga nag-filak iti early retirement ka. Sige. Ay na, nasakit ti sigad ka. Ay, kasimot deta nga katrabahwak. Adumot tandag iti kinaliblibin ang awan mo tinagbayag kadakwada. Ay, sanda siguro nga naano sante kinalabid deta nga lalaki. Iso nga panawan da. Talaga nga di ka nakiasawa nga pulos Eva. Wen gayam, naragsak akon, taadaan ako nga inspirasyon ko iti biyag. Sa bagay, wen matakid di. Makitak mo ti kinaragsak mo, Eva. Kaslawan nga pulos ti problema am iti biyag. Wen gaputan na kasingsing pati anak ko. Awan apulos ti problema ken ko ana. Isa may mayatan ti kastoy. Tawan ti sabali apang panunutak. Tila ang anak ko. Kat, nagkita dan nga agama. Wen friend, nagkita dan. Ngam nagsubliman nan ija Amerika ti amana. Kadwana ti pamilyana. Nagrigatin na yati kastoy. Nasakit una yun ti tiyang ka. Kunti bukot kun sikit ka. Ay na, marigata na kamag na. Ngam, ikatigatak. Tamakipilak dita. Tagpatik apat. Ay, ano sa kong tagpila dito. Awang magpagbayad ko iti private na doktor. Ay na. O sige anak ko, agyaman na ka, mapanakon. Ha? Aguray ka. Ni Eva day jay Adda nurse akin na sarita na. Kit anak ko, kunana. Aday ta. Lumabasin nito yan ko. Eva? Ne, si kamat kayam day ta. Kumusta? Umayak ko mga rod agpa-check up dito. Ha? Ne, apay? Anyat sakit mo? Maulawak. Agsip ngiti panagkita. Eva? Ha? Ay sus, ala, umay ka. Itugaw mo pa ilaan dito Ayabak ti nurse nga anak ko. Agyaman na Eva. Nakasingsingput kayo nang isikaso kanyak. Nang ro na tiners nga anak mau. Awanan yaman na. Kan pagrabangan ta anak ko ti mga sikaso kadagiti pasyente da. Mababai na ka. Ha? Sika nga inuyaw ko iday. Sika magagayam ti makatulong kanyak. Eva, pakawanan na kuma. Ay na, di mon panunutan dayta. Nalipata kun. Isa mabalin ka di. Di mon ipalagip. Makasangit lang amin namang lagay. Mababay na kuna yung kingka. Eva, kastamot din iti anak mau. Ay na, baybay amon tinapalabas kunakmat. Pakawanan na kuma. Gapoy iti panagumumsik ka na kayo iti kalamays. Pagbabawi akong dagiday. Nunay tibkol, tipada matao, di mo katawaan. Tamangan no isuntugayam, ti makatulong ken ka, apaman a makabangon. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo, biyag. Ti tao, insurat ni Jenna Almoite, agiyaman kami. Ket ita, sagutan da kayo iti sabali manan, apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao.
tao. Anya kay mutin? Nagwara kay man nandito kusinan, tatang? Wali sakto no madamdama. Agkay waratin na po dito datar kan lamisaan. Saysayangan yung tinapoy. Naibatak nga 20 platok itay naganak balasang ko. Ay na, makapasuron kayo. Saysayangan yung tinapoy. Mangirarit kayo ng arudan. Kastapay taramidan nyo. Ay, suray. Rima. Yaking gagara. Ala, dalusan nyo da kita. Kutunan tayo tumanan. Wan. Dalusakon. Rima. Tatang, anyaman di imbaga ti asawa kon. Imbel lang yung kano tinapoy kan sidang. Kan impatog yung kano di bagas. Ay na. Saan apon no dahi ta, Brindo? Jak imbel lang ti bagas. Kan jak ing gagara. Ay di kayo nagrason pa'y. Kapabay intararamidin nyo. Nirima nga asawak tagsapsapol iti kanan tayo dito'y balay. Iso akitain nyo matbasit ater aramidin nyo. Takababay ni ti asawak. Anak ko. Awan lang arudan tararamidin nyo dito'y balay. Kasta kayo pa'y. Naibatakla ang ti plato. Jak mutin gagara ti panakaibel lang Di kayo nagrason pa'y. Ay na, kayat yun sa mananti makaraman kanya ka. Ala, inkay agdalo si di kusina. Takababay ni ti asawak. Mabanbanog nga agapoy ti trabaho na. Sa kastapay ti masangputan na dito'y balay. Ala, inkay agdalusan, tatang. Wal, anak ko. Jak maanusan ng ti amang Brendo. Sapay nagangdod. Ibaga mamatag digos. Kanayon kumot nga ibagaday ta, bakit? Malaming ka no. Jak maanusan na nakabalay ti amam. Anya nga ro taramiden tangay. Syakla ka na yun ang tagdesisyon. Agpanunot ka mo tayo tirumbang nga maaramid. Ay, awan mo't nga ro ti sabali akamangan na. No di siya nga anak na, bakit? Agpaaramid tayo ti kalkalapaw. Taiso ti pagnadan na. Anya? Kalkalapaw laang mat. Basit ti magastos iti dayta. Sige. Sikat ti makam mo, Rima. Akin kalapaw ditoy, Rima. Da kayo. Nasaysaya at numailasin kayo. Tapno maaramid yu ti kay kayat yu. Inyaramidan da kayo iti bukod yu abalay. Pay nga duduwa mo't lat diding na. Di kayo man nagreklamo. Didingan tayo ton iti sakaw. Kan uray saan tayon nga ikan iti datar na. Talaan tayo ton tayo kamayo. Ti importante, ada kamayo. Sige nga ron, balasang ka. Adamat ang dali ka na paglutuan nyo ditoy. Dito ti puspuruyaw. Pagyaman na, Rima. Mangala kayon ton iti bagas yu di balay. Mangala kayo ton iti 5 kilo. Umdas mat siguron day ta nga abastuyo iti 2 alawas. Wen no makabulan no iso. Rima, agtarakan kay sakit di iti baboy Ha? Ni, saan, Lore? Anya nga ro di naramid yu akas la kulungan ti baboy ngay. Akwa. Saan nakulungan ti baboy day jay? Pag naudan ni katugangak. Anya? Ne, apay ilasin yun ni tatalitaw. Akwa, iso nga min tagpilit alumasin. Kan, agkabaw nga minan. Kan, agkabil, no sumro ti kabaw na. Anya? Di mi kumakayat alumasin ang magpilit mo't. Nulapdan mi, kumabil. Kasta aya? Kan, pasiminto mi kumati pinaaramid mi akal kalapaw na ngam di namat kayat. Kan sako ti kayat na pagdiding mi. Iso asako ti diding ti kagudwa ti kalkalapaw na. Anya? Nagsweldo kan, Rima, bakit? Wen, addo ti kwarta. Ingka makichendan. Anusam ti makitsenda at trabahom dayta. Tawan mo nga rod pang gadam. Uwin bakit? Mababay na nga rod kin ka. Tasyak mo't alalakin ti para balay. Okay lang kanyak. Adamot trabaho. Kan tinapatag, awan bisyong. Uwin bakit? Kan wan gayam.
Ay, awan pailat maitid ta nga abaston ni tatang atan eh. Ado pa'y ti binayadak. Ado ti utang ko. Ha? Uwan ba kay? At dapay mo't la siguro bagas na. Igatangam ton iti asin, tay so pailat si daan na. Ne, agas asok mo't ti takalkalapaw ni tatalito. Aglot-loto siguro. Mapanak man dita. Uray tsak umasidag. Taamangan no dang ranak. Siripok laang tiar aramiden na. Nagasok na ito akayaw. Labasan samad. Ne, agsasao nga agmay-may sa. Nagasok. Pudnon samot ti kuna ni Rima. Agkabawon ni Tatalito. Tatalito! Tata! Asino na ita? Ni Lori, Tata! Ni Lori akarubayo. Dumanon ka. Ni, nasingput-mut. Mapanak iti ayan na. Sumrek kalatan. Tawan metlat ari daw ti kalkalapaw ko. Balasan ka. Wan nga rod, nakatiwangwang mo ti kalkalapaw yo. Saan abaleng? Tapno presko. Anyat lutlutwan nyo. Agi papaporekak man iti danaw. Tagkapiak. Adain kirog ko abagas. Iso ti kapiak. Kat nangan kayon. Ay, sa anak amang mangan iti agsapa. Noal daw la mga anak. Kat into narabi ay. Agkapiak tulaang manan a. Anya? Ni, apay adi kay mangan iti agsapakan rabi eh. Wan, tapno makainotak. Basi, tay bagas ko, balasang ka. Mabiit laang tata ha. Inak mangala iti makan dita balay. Ay so, saanan. Kapabain, balasang ka. Basta urayan dak, ta inak mangala iti kaninyo. Pasensya ka na, balasang ko. Mabisinak at talaga. Alamangan kayo laang tata. Inton bigat, yagan kayo manan iti kanan nyo. Ay na, agyaman balasang ko. Naimbag ka pa'y. Taoray saan ka akap-kapin ano. Naasi ka kanyak. Amunak akaasyan. Agkakaaruba tayo. Isu amasapula at tulungan kayo, tata. Ay, saan mo't gayam apud nung agkabaw kayo. Pat siyamot pagbaga ti tao. Napigsapay ti memoryak. Kanday ta ipagpagada nga agdangranak iti padak a tao. Saan apod no tayo ta? Wen, tata, napanaknak akon. Ay, balasang ko. At da ibagak. Ngamdi mo ibagbaga kada brindo ken Rima. Taamangan nusungatan dak. Saan? Apay ko mga ibagak ngay. Ay, kinapudno na. Pinapanaw dak. Di dak kayat akabalay. Tanaang dudak ka na ho. Anya? Una yun? Aw mo't asida kada kayon? Kay kayat kon. Tapno saan da kon abugbugkawan. Wen nga rod. Pasaray mga ko abugbugkawan da kayo dagijay nga agasawa. Ay, kinapudno na. Manipod adaak ditoy. Nauli mo ka hindi panunot ko. Nga oray awan makmakan ko. San abalay nga agbisinak. Basta awan mangbugbog ko kanyak. Naragsaka ko, balasang ko. Ala, bayan nyo. Taaramidak amin akabaulak. Tapno makatulong kada kayo. Ado ti mabalin ko nga asidgan amang tulong kada kayo, tatalito. Ay, agyaman balasan ko.
Kababain. Kita man kidi no adaan mo nga gatgatang iti daga. Ha? Adu tata. Ay apamtuman nga rod ditoy. Sekreto talaang daytoy way. Di mo ibagbaga iti sa balay. Brendo, apa ang nagado ti tao di takalkalapaw ni tatang? Andan samot da ka sa napasamakin kuanan. Awan, sa nga ili na dagijay. Kunamon ni Lore adagitay tao amang tulong kinkwana dagijay. Tulong? Wen, am-am mo kanon ni Lore dagita tattaw. Adda kanon mabalinda itibiyag. Agpakalaing mo't day dya akaruba. Di na pa ipakadamot kadata. May bayamlatan. Di na patag addamang tad iti tulong ka ni tatang. Wan angam anyalat sa wandag iti taon ngay. Ibagada binaybayan ta dya amam. Bakit? Ay na, makapasuron na talaga day dya alure. Agpakalaing. Sungatuksan. Ay na, baybay amon. Di kan makiapa. Bakit? Tatang, asino dagi sa nga ilayo itay? Am mo kanon ni Lori dagijay. Imay danang tad iti tulong. Ni, adama na pinta sa kabinet yung. Inteda dagita. Adda pa'y paglutuan yun. Wan, kan kalkaldiraw. Agore kayo. Adda pa'y napuskul akutsun nyo. Tay original akutsun day taang. Tsak mo basta inawat kulatan Adda pa'y dua kaban abagasyon, tatang. Wan, inteda amin day ta. Di yun samot mausar to'y kabinet yo. Basit mo't tikawas yo. Ala akong day to'y, gatangat no isaw. Sige, ala latan, Rima. So kataktoy kutson nyo, tatang. Kaya't yaw? Adatay single akutson na jabalay. Nalawaw na ito kutson nyo. Si kalata, anak ko. Total, sa anak ero, mga gida itinalunang. Alaan mi nga rudan, tatang. Ang mga nukit-kitan ti marabutit ti bagasyo. Isong alaan min ti may sakaban. Tane, awan bagas min. Sige laeng. Alain nyo lata. Mangipati kayla iti iluto. Ayusin kanya. Awan gayang bagasan bakit? Ay, awang kwartak. Adda binayadak ng utang ko. Ingkapela dumawat ka ni tatang ta sigurado nga adumanan ti inted da tulong kang kuana. Sige nga raw. Mapanak ka ni tatang. Ay, kita am tuman no da inted da pang kusina ta mga alaka. Tane, awan pa kitsinda ta. Awan na bata kwartak. Wan, bakit? Ne, ayan dagiti abas tuyo nga tata. Kwa, dinawat ni Brindo. Dona, balasang ko. Anya, apay nga impadawat yu amin. Nalabas mo't dayjay nga anak yo. Nagdakkelan a karni ngam saan nga agtrabaho. Bye-bye amo, Dona. Ket, tay kwartayo ngay. Idulin nyo taamangan no mapukaw. Ay, saan? Nakadulin balasan ko. Adan paggatang ko, iti agas ko. Brendo, apay nga yakas jay. Napimpintas samot ng balay ni tatanggam ti balay ta. Bak nang ngamin te mang tultulong kinkwana. Negosyante ka na. Anya? Nagswerte mo't ni tatang? Adda kumamot mang tulong ka data? Sana balay. Tano pumintas ti balay ni tatang. Datan tumot la ti mang tawid iti dayjay. Inton matay. Aywan, anya. Ay, wang gayam. Kaano nga si kaswam ti titulo ti dagatayo? Asikaswam pay lang. Kit addamot titulunan. Wen ngamnagan pay la ni tatang taday jay. Kit man ano kumangay. Asikaswan tanto Jak pa'y masango ita. Busy akpay nga agwalwalis dito'y balay. Yan sana balay. Tadamag ka data. Tititulog. Tatang. Napintasan to'y balay yo Wan,
Pinapintas dan, anak ko. Tatang, dakkel di tinagastos ditoy. Nagdakkel ti balayaw. Ay, wan, dakkel. Ano man ang tiabastuyo abagas tatang, alakon na gito di umot lamay ibaws. Kandi yun samot usaran ti LPG Kayo mo ti paglulutuan nyo. Reserbak Tano, jak makakayaw. Usarag dahi ta. Buludan mi pailaang, isublimin to. Ay, wang gayam. Apay, di da kayo inik ka ni ti kwartayo? Ay, saan? Apay ngay. Timawat kayo kuma. Aywan, inton matay kayaw. Da kaming taon, tagnawid dito'y balayaw. Tatalito, umayak man. Apay ang nakalukat tiri daw yo. Nakaturog magayam iti sofana. Tata, umayak man. Aguray ka. Saan samot ng agang angas ni Tatalito? Tatalito! Tata! Kukwamin kinirima to'y balay ni tatang. Umakar kami nito Brendo, kita am daytoy. Basa am daytoy surat ni tatang. Surat nga? Surat na kadataa. Nakitak iti pandagtipungan na. Nan, basag man? Daytoy. Dear Brindo, ken Rima. Ladingidag, nulinibas ko, nga inala, tititulo ti daga. Nangipanan na Ituloy mo basaan uwan ba kahit? Ladingidag, nga ibaga, nga inla ko kong ti daga. Tapno adda aramata, igatang ko, iti agas ko, tabareng manayunan pa, iti panagbiag ko. Kanto'y balaya nagnaudak, saan ko ako kukwa, tinakagatang, pinatarimaan na, tapno pumintas, ti pagnaudak, ngam isuda, akin kukwa dito'y. Maday direk na kamang dad iti sanikwak iti kas kada kayaw agam raw. Kun awan respeto na kanyak nga amayaw. Isu pumanaw kayo. Saan nyo ako kwa da ito'y alotay. Do'y amayaw ngayon kus pilyaw. Lito. Saan na po no da ito Kasanutaytan ngay Brendo. Apay ngay akas diti naramid ni tatang. Pag naudanta ngayon. Awan na saya at nga itden tidakas nga aramid. Numan naging bubukod ka, bukudam tumot tirikat, intun madusa ka. Ngam na dapay gundaway mo nga agbaliw, aramidam. Tati Diyos, si uuray latakan ka. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo, biyag. Ti tao, insurat ni Jenna Almoite, agiyaman kami. Ket ita, sagutan da kayo iti sabali manan apakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Agyaman tay mawag kamot langan, Lydia anak ko. Amum ka day, ngawanan ti gatang ko iti kanag. Nakakaasi ako dito'y balay.
Apay ako nayo nakakaasi kayo. Kanayo nakmat nga gipatulod iti kwartayo. Naibusay, anak ko. Amumutan dito'y pagilyan tayaw. Nagngin at magatang. Tatang. Naibusay niya naudi nga impatulod mo kanyak, anak ko. Awan pa yun, igatang ko iti bagas ko. Nakautang akpayan kadag iti kaaruba. Ala, di kay madanagan. Apaman ang makasweldo ak dito abroad, pauitan kayo iti kwartayo. Ay na, agyaman anak ko. Urayak nga ruda, hindi patulog mo akwartak. Tatang, adda kayo man nandito pagsusugalan? Agsugal latan ti ammo yung araramidan? Ay, di nakman pakibiyangan, Carlo. Malasim man ang tiyal daw ko. Imbis ko mamangabaka kita. Gusto ko man day tatang. Nakakaasim at ikabsat kong agtrabaho di abroad. Isugsugal mo lang ti papawid na. Anya? Tatang, agbalbaliw kan. Igatang mo lang ang ti kanam day ta kwarta. Kasanon numaabak ka? Awan man ang ti igatang mo iti kanam. Visit ki di ti kastaw. Pumanaw kan, Carlo. Di mo pakibiyangan tararamidag. Panaw! Manong Carlo, apay ngay mawag ka. Adda ka di ibagam? Napatag ti bagaking ka, Lydia ating ko. Oh, anya da ita? May papan kini tatang. Nasken amamwam na niya tiraramidan na dito'y lugar tayo. Ah? Namwa ka pinauitam ti kwarta ni tatang. Iso ang nakitak man ni Jeep pagsusugalan. Anya? Agsugsugal ni tatang? Wanating ko. Italaang ngay bagaking ka da ito eh. Kaputa masyana kung king kang agtabtrabaho di abroad. Ngum say sayangan lang ni tatang ti kwarta a pagbanbanugam. Sigurado ka iti daytang ibagbagam, ano? Wanating ko. Kanayo na mapan agsugal ni tatang. Anawag, ngum ungtan nakmay. Ala, kasaritak to ni tatang maipapan iti dayta. Saan apod no dayta nga ibagbaga ni manong mo, Carlo, anak ko? Anya? Agulolpod lang ni manong mo, Carlo. Apay ko mga agsugalak. Dakes dayta nga aramid. Agungit niya po, Diyos. Apay nga rin nga ibagbaga ni Manong Carlo akanayon kayo isi pagsusugalan. Siguraw, nakita nak ngagbuy-buya laeng kadagiti agsusugal. Sanak ngagsugsugal, anak ko. Anya? Saan mo't siguro adakes no mapanak lagbuya? May kenak ngamin dito'y balay. Iso mapanak mo't makikaaruban o maminsan. Tatang. Amin nga ibagakin ka ni manong mo, Carlo. Di mo patpatyan. Ulbaw dadya akabsat mo. Kaya't nala siguro ti dumawat mo't iti kwartam Tapno da igatang na iti kananda pamilya. Da itati amok. Tatang. Wan gaya manak ko. At danas ka na mapan ko gatangay. Anya ti gatangan nyo? Napanak nagpa-check up iti doktor. Una na nga da high blood ko. Iso masapol ko ti agas para iti high blood. Anya? Wan, Lydia. Ay na. Matayak no sa anak nga agtumar iti agas ko. Di na kon masangputan na si bibiyag dito'y balay, no diyak magatang di agas. O sige, inton bigat matlaan, pauitan kayo iti kwartayo. Naynayunam ti ipauit mo Tagumatangak pa iti baro at sinilas ko, anak ko. Abalayan, nagadumat at tao dito'y balay mau. Way, nabalayan. Sa nga ilik amin dagita. Anya? Nay, anya nga iti aramiden di tao nagtibalay mo, abalayan. Kwa, agsugsugal kami, abalayan. Anya? Way, nabalayan. Ngam, pangaasim Tadi mo ibagbaga ken ni Carlo nga anak ka. Agsugsugal kami dito'y balay. Ay na, abalayan. Nasursurom gaya man ti agsugal. Saan ka matasigo da kasta? Awan nga minter aramide, kabalayan. Amumot ngagmay may saak laeng dito'y balay. Iso masapul kumot ti liwliwa Iso di mulatan ikaskasaw ti makitkitam ita.
Kasda awak lang amen, tanagado at tao, ti adday dya balay ni tatang mau. Agsusugal da mo gayam. Una yun ni tatang. Ijay pa yun unag ti balay ti pagsusugalan da. Kat, amo ka din da ito ni Lydia akabsat mo, Carlo. Imbaga ko nanang. Kaslasan apat yan ni Lydia ti bagbaga. Rumrumwar pa yun asak ti agul. Rumrumwar pa yun asak ti ulbon. Kasta ka de? Wala nang. Binagbagak pa yun ni tatang ngay sardang ng ti agsugal. Sayang lang ti kwartana. Wala. Sayang nga talaga no maabakla ang di kwartana. Imbis nga igatang nalaang iti masapsapol na. Tinasayaat. Awagak man ng tikabsat ko. Makaamuditan no dinak pa tiyan. Tinapatag. Maamuan na ti aramidon tinaganak me. Manong Carlo, agsakit ni tatang. Iso di na maaramid ti agsugal. Anya? Masakit ko nam ni tatang ading ko. Wan, nang tadak nga rod iti igatang na iti agas na. Ay so, saan ngagsakit ni tatang ading ko? Manong, di mo dadaulan ni tatang. Saan na maaramid ni tatang tagsugal kan agulbod? Amata dayjay. Nay, tatang. Kunak man numasakit ka. Apay nga daimot mo nga ara. Asinaw, tinangibagakin kang adda sakit ka, Carlo. Ni Lydia kabsad ko. Adda ka no sakit mo nga high blood, tatang. Ha? Wine. Wine ngagpaisaw. Naibagak dayta ken ni Lydia nga adda sakit ko nga high blood. Anya? Nga mayatan ti bagay. Awanan ti high blood ka. Iso mabalinak manay nga uminom iti arak. Tatang, madlaw nga gululbud ka. Ang mga no yung pamparbar mo lang kinilidya masakit ka, tapno pauitan na kay ti kwarta apag sugal mo. Adayta ka manin ako nakarlaw. Di mo man pakibiyangan ti diskartek. Naglaing ka nga gipulong kinilidya. Tatang, masyanak laang iti kabsat ko ngagtrab-trabaho di abroad. Saan analakatibiyag iti abroad? Carlo, sumarden kan. Kontrabida kay tibiyag ka. Ay na, Carlo, nalabasa kitay ni tatang mo anabarbartag. Wala nang, amukon da ita, gaputan nagsarita kami tay sakbay ngagbardag. Anya? Binagbaga ako ni tatang nanang. Ngem, ay na, natangken lata ti ulo na. Maaramid na pa yun ti agulbon. Ha? Nagpambar nga da sakit ng high blood kini Lydia kabsat ko. Isumat ang nagpawit adagos iti kwarta ni Lydia. Gayam, inggatang laang ni tatang iti arak. Nalabi tapapainuman na pa yan dagiti babarkada na. Aramiden na ti amin tapno makadawat lang iti kwarta ka ni Lydia. Wan nga rod nanang. Mabainak tupay ngagkid daw iti kwarta iti kabsat ko. Gaputa amok nga adaan matan iti pamilya dito'y Pilipinas. Carlo. Siyempre, agpawit mo't ni Lydia para iti pamilya na apinanawa na dito'y lugar tayo. Iso masyanak king kuana, nanang. Kat, kumusta mat gayam dagiti kakaanak ham nga anak ni Lydia? Nasaya at damot, nanang. Kinapudno na, naggapo ako ni Jibalayda. Nang tudak iti natang asidaanda. Kasta ka day. Wan, nanang, nadakalan dagiti anak ni Lydia. Amudan ti araramidan da. Ay, ngay bayaw mau. Sa dino ti ayan na ita. Napan nagtrabaho di construction, nanay. Nalaing mat Amazon ni bayaw inggaw. Aya? Nilaang matatang ti pagparparikutan ni Lydia kabsat ko. Kanayo na pawitan iti kwarta. Nga masaysayang laang gapo iti panagsugsugal ni tatang. Tatang, sino di lalaki ang naggapo dito'y balayo? Tala nga makitak da di Awan day jay anak ka. Anya nga awan tatang. Langa na ti makapungpungton. Apay ka de. Ay, umayag sing-singir. Ha? Aping umayag singir tatang. Adda ka di utang nyo iti day di lalaki? Adda, Carlo. Ha? Kasano kayo nakautang kingkuha na tatang? Kanayon na kayo matapawitan ni Lydia iti kwartayo? Utang ko iti sugal, Carlo. Di naudi nga impawit ni Lydia akwartak. May salaang nga oras anay gamak. Anya? Ay,
Nagmalasak ka nagsugal din na minsan nga aldaw. Nagsasaron no ti abak kaw. Sa nabalay, tabumawi ak ngagsugal. Baring mga baka ko ninton sumarunaw. Tatang, unay kamatan. Di kamatan agsarsar deng agsugsuga. Nakautang ka pa yan. Karlaw, di nakman isuro iti kayat ko nga ramidain. Makibiyang ka man na kunak. Ni, bumawi man ti adda iti panunot yo. Kayat mo asawan, dumawat ka manan kinilija iti pagsugal mo. Karlaw, sumarden kan. Tatang, ijamon ti agsugal. Kitab di lalaki ang naggapu dito'y balayo. Langana ti makapungpungtot. Kat no saan nyo ang mabayadan di utang yo. Ay na, amanga no sabali pa iti aramiden na. Ay, sa anak ang mabuteng. No nyaman ti aramiden na kanya, Karlaw. Anya? Agbayad ak mitlaan kinkwana. Apaman na makabawi ak iti sugal. Ay na, talon nga daw ang masakitak anak ko. Anya? Way, Lydia. Ay, nakapsutak. Jak pa yun rumrumwar. O sige, ipagakkan nila kay ko tao may ditabalayo, tatang. Ha? Ay, saanan? Di mon ayaban nila kay mo. Masingala ang ti trabaho na. Agga po pa iti kabangibang abariyaw. Tatang, awan ti kadwayo ditabalayo. Mga nadadaka sa mapasamak kada kayo. Ay, awan, anak ko. Kasapulak laang ti paggatang ko iti agas, kankanag. Tapno darasak nga agimbag. Anya? Agpawit ka man kidi ti kwarta kanak ko. Hawanan ti kanak dito'y balay. Sa anak pa'y mata nagsweldo. Dua pa'y alawas ti urayak tap nagsweldo ak, tatang. Mangirimedyo ka ditan ti ipawit mo akwartak Mabalin mo mati umutang kadag iti padam a Pilipino dita abroad. Tapno daitad mo kanyak akwarta, anak ko. Ha? Masyan ka kanyak, Lydia. Awan ti igatang ko iti kanak ditoy. Di ka di, Lydia, dyan nakasaritam iti cellphone mo, Carlo. Wala nang. Sakpay lang kano ti mangtad iti kanan ni tatang. Kaputa saan pa'y ang makapawi. Kasta ka day? Wala nang. Mapanak bit iji balay ni tatang. Ikakiti kanan na. Kaasim at ngagmayman sa iji balay na. Aguyok kan nabarak kunan ni Lydia. Ala, mapan ka nga rudan. Siya kung ti makaamu amang bantay kadagiti anak yaw. Agyaman ak nanang. Agyaman ak nanang. Nasaya at kayo na kay kamanga. Kumusta nga ta ni tatang? Agsaksakit ka no kunan ni Lydia. Isuwa siya akong timangtad iti kanan na. Ala! Aginom tayo lang! Sakti ba ka mo? Ha? Boses mo't ni tatang day jay. Ha? Agin inumdamot itasirok ti kayo. Kunak man agsakit ni tatang. Damot itang agbarbartan. Ay na, ulbud at talaga ni tatang. Ha? Amo ko ti aramidak tap numamati kanyak ni Lydia. Asabali ta aramidan ni tatang. Limod nga alak iday ti video. Kalpasan na. I-forward ko kini Lydia. Well, kastalaan ti aramidak. Amin nga aramidan ni tatang. Alak iti video kan ladawan. Simbangpit kamot gaya man, Lydia, anak ka. Uwan, tatang. Jak impakpakam mo nga agawid ak gaya man iti mabiit. Iso asaan ako na nagpawit iti kwarta. Tatang, nagrigrigat ak iti abroad para iti pamilyak. Kan kastamatan kan ka. Anya tinararamin mo? Sinayang mo laang di kwarta nga impawit ko. Imbes ko maakukwalaangan ti pamilyak day di akwarta. Lydia, pakawanan na, anak ko. Jakpat-pat siyan idi ni Manong Carlo. Ngamga po iti ladawan kan video ngayon forward na kanyak. Mamati akon. Anak ko. Naurnong pa yan ti utang yo.
Saan kayo na matulungan dita? Makaammo kayo ng agbayad kadag iti utang nyo iti sugal. Anya. Mapakawan kayo. Gaputada kayo ti amak. Ngam di kay matulungan. Gaputa na po kawan ti panagtalag ko kada kayo. No agdarum jay tao na kautangan nyo. Makaammo kayon. Awan tinasaya at ngait dan ti panagulbod. Tariri buklaang ti isang bayna. No panagtalag ti mapukaw, narigatan amay suglipay. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo, biyag. Di tao. Agiyaman kami. Hello everyone! Kumusta kayo manan? Long time no siya! Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Paspasin siya no, tatalang manan nga ad-upload tayo nga dir kalambay niya. Hanga balita damat pa dyan may nga drama tayo nga biyag ti tao nga yang kayo dangdanggan kat salamat kada yung akan ka na yun. Kat i-drama tayo wano basa tayo tatanga surat kat nagapukinigayam tayo nga naglamang itinagan nga perla. Basan tayo ti kunana. Dear kalambay, nasingpet ti asawak. Nagagat man nakaawat kan na dungo na kanyak. Kat gapoy ti data nga kinasingpet na nagruamak. Kat inanander ko iti kastawnay. Rugya kon ti agi istorya. Kardeng! Kardeng! Iwatan nakman iti danom tanay, naipdo ka nakitikan ka nak. Ada ka mat dita ko sinabakat. Kat tumakdir kan Masadutak na rod na tumakdar. Mabiit lang nga rod. Dara sa mga tanay, makaininumang ko na yan. Ato yan ti dianom. Agyaman na ka. Ay, nagkasangmat gayam dahito amakmakan. Nayon naman pa'y tidanong ko, tauray panawan nak dito yun, lakay. Inka itulo yun, tar aramidam. Ag-overtime ka kadita, Kardeng? Saan, Mandi? Imawag mat di asawak. Sa paak kano ti ag-awid. Ay agasam man. Talaga nga apalan ka, pare Kardeng. Ne, apay nga apalan nakmat ngay, Mandi. Una ta nag-sweet kayo iti asawam. Agasam ta pagawidin na ka iti masapa. Ay, madlaw akailiw na ka di asawam. Ha? Ngamsyak, awan ti pakibyangan ti asawak kanyak. Anyat kayat mo asawan, Mandi? Di nakpay tiksan awon no awagan. No sumang putak iji balay, di nakpay pagtagar yan. Naimbag ti asawa mata kanayon na ka nga awagan. Ay, makuha. Isu nga apalan kalaunay, pare Kardeng. Nasaya at mata nasapa ka asimang pat. Gimatang ka iti karnit baka? Uwan, perla. Sige, lutom nga rudan, tamabisina kon. Sige ayaban nakto no nakaluto kan, tag-computer ak ijay silid. Sige, perla. Darasam tagluto tamakasid-sida ak iti karnit baka. Kaimasam tagluto. Nay, Kardeng, si kamanan ti aglablaba baraw. Ni perla ngay. Nakaturog pa'y matnanang. Napuyatan nga main. Anyat nakapuyatan na ngay. Cellphone kas kada computer manaon. Una nanang. Ay una yun day ja babae. Dila mabain itar aramidan na. Agasam day ta. Sika ti mangup-opisina. Ngam sika pa'y tagtrabaho dito balayaw. Sika ti aglaba, aglutaw kan aminan. Anyalat kukuan di asawa mo. Ay nabarok. Malala, syakditan. Ingkakit agrubatan, tasumrek ka pa'y iti trabaho. Siyakon, nanang. Ay na, siyakon ko nakmag. Siyak pa'y kat ti mababainan, gapo iti aramidan ti anak ko. Mala,
Sublatan ka dita, Kardeng. Ni, adda kayo matgayam nanang. Wan, tay mayak naglaba. Tapatudunem met di asawam ngaglaba. Kat mabambanog lang arudan ngagtrab-trabahaw. Di ka lamabayin iti asawam. Ay na, nagsingpot di asawak nanang. Saan apulos ngagrekreklamo day jay. Wan ngam di mo matabuswan ati kinasingpot na anak kaw. Ay na, agabuso ka matunayan. Man-manaon ti kaskin ni Karding nga asawa. Isu atari patuam. Di mo abuswan. Ay ayaten nakunay ni Karding nanang. Amin nga ibagak. Wan amin kankwana. Isu apatyak adin tumauma kanyak ti asawak nanang. Oh, apay analadaw ka ita nagawid Karding. Inornos ko pa nga dagi reports ko bakit? Ta masapo nga or Siguradum lang opisina tinagapwam Karding. Saan a babae? Aniya kamat nga namamatas ka lang tay babae ti biyag ko. Anyat amok ngay no adda palimod mo. Awan bakit si ka lang ti ayatak. Siguradum lang Karding. Kat anyat insangpet mo amasida. Di paborito bakit? Di pasayan. Nasayaan. Madamdaman ton alutwam. Tamasahian nakpay. Nagsakit ti bukot kan taltal ko. Itay pay lang urayan ka. Ngam nagladaw ka matasimang pwed. Pasensya kan Ay, mabit lang tapanak man agsukat. Masahian ka. Ay na, madamdaman ngagpulas ka. Masahian nakpay. Tanasakit una yan ti bukot ko. Alan na, Karding. Anyamatan. Nagapgad mati na may amon iti masida, Karding. Ay, kasta aya. Saan ba't ikaw na? Saan ba't nga? Nagapgad nga rod. Inggagaram sama tapno sa anak ang makasida. Saan ba't Idublim aluton. Naapgad. Nayunam iti danong. Ayaban nakto numabalinan. Makapaawan ganas ti kastoy. Dilag painjay anak talakay. At dalang arudan iti balay da nga agtugtugaw kan agililad nga agmalmalam. Jay pa'y la asawa na ti paglutuan kan paglabaon na. Ay na, bye-bye amlata ka din bakit? Di ka kaagyaman, tasan nga grigriga di anak mo iti sinong ti asawa na. Na, konsentidor ka talaga alaklakayan. Ay na, may mayat ti kasjay, ngam ti bugbugbugan da ti anak ta. Agyaman ka ata, nakatumpong itinasingpo nga asawa. Wan ngam abuswan na mo ti kinasingpot di asawa na. Anya parikot di taya. Kaya saan mo't adya anak ta ti agrabya daw? Jay nga rod manugang tati pakasyak launay lakay. Kakaase anabambanog iti trabaho na. Ngameso pa'y lati paglutuan, paglabaan, kan pagdalusan jay anak ta. Naguray ka man. Apay akas taon ay ti panangisakit mo ka ni Kardeng. Apay, ibagam man tagpaysaw. Saan sa mga manugang ti pangibilbilangam ka ni Kardeng? Kursunadam sa amin ni Kardeng, iso nga isakit mo launay. Ibagam tagpaysaw. Apay ngagsipat kagay. Di mo amo ti sasawa malaklakayan. Anya klase ti panagpampanunot ti adakan ka. Intayag nightlife, Perla. Kaano? Inton rabin, kadwata dagiti friends ko. Ay, sige man. Tamaburburyo nga gigan dito'y balay. Ang palubusan na kangatan siya asawam? Wan, apikit din asaan. Palubusan nakday jay. Awan ti saan kin nila kay ko, Esther. Sa bagay matkit di, Nasingpot ngamin nila kay mukot. Angam siyak, ilibasak nila kay ko. Anya, taapay man. Takasano, nagpakadaak di nakpalubusan. Naimon ngamin, iso nga ilibasak na dapapanak. Anya! Nabartak ka, Perla? Kat, agreglamo ka, Di mo kaya't nagbartak ka? Labaran na man gagdila kay. Labaran na, no mausawa na.
Darasam, gardeng. Apay nga ima ka dito opisina namin? Sweldo yung ita, saan ka di? Wan. Apay aya? Kasapulak di kwarta. Iso nga umay ko alaunan. Naalamon ti sweldo? Wan ah. Yug mo nga ro doon, tamapan akon. Ne, papanam ngay. Rumor kami kadagiti gagayam ko. Di kagdanag, tadyak gaston amin ti sweldo. Uray ka gudwal at ited mo kanyak. Anya? Ang Ay, di kagreklamo kardeng. Panawan ka, no di mo patganti kayat ko. Unang di ka nga rod agpakpakarabi ah. Wan, alan, ikan na kun iti kwartak. Darasam, kat urayan da kun dagiti gagayam ko. Biliba ka talaga iti kinasweet yung agasawa, pare. Agasam day tangay. O may nakasukunan ti asawam diti opisina. Kahit saan pa imot apa nag-aawid. Ay, apalan ka, pare. Awan ti rumbang nga apalam kanya, pare mandi. Ayat kahit mo sa wine. Basta, awan ti rumbang nga apalam kanya, pare. Gurang ti ininom ko. Agawid tayon tani, rabiin. Ang mga nururayan na kanya sawam. Naimbag kanya ka, ta sa anak nga agawid ita.